Yes. Yo. Uncane kodwa unemali esemntwini. Isikopari zinjani man? Undilindise ngemali yami. Yes. Didn't pay ngathi andipeyanga. Yazi babelikumi ikhadi lami. Ngedinqile kwakusasa ngoku. Ndinqaniwe oko abanye abantu bapeyile kamasipala ndim lo. Isikopari oko asikafiki. Yho! Loo nto suka liphinde lihlale emntwini ikhadi lami ngoku. Kunini ndijika phaa kwakhe endlini. Kolaa nto yakhe inentloko etsholo phaa laa mntana kuqaqathekileyo. Ngenze kupha umamakhe. Mane sithi hayi akekho umama akabuyi. Nqaniwe ngoku ikhadi lami liphaa kuye. Yho! Hayi aliphinde isikophe ngoku. Ezawuthini ke futhi? Eyi! Andikwazi ungasikophi ndiphangele. Because ndinqaniwe ngoku. Uyandinceda yena. Suka bufunele nto ethi ilunge ngoku. Makabambe noba yi-ID kashiye ikhadi lam. Hayi. Ngeke. Tyhini Thixo. Kunini abantu banxilile abanye ngabapeyile ngezi-25. Ndim ndinemali mna semntwini. Kunzima kodwa mna mandithenge noba sisijwejwe. Noba ngikolisi nam ndifane yes. Sis. Yho, hayi. Izithi kanti akafiki ngoku. Hayi, ndizawungena ndomtshekisha erumini ayikho le into. Ndinqane thule eli xesha. Kunendipeyile wenze zakhe yena. Nqaniwe mna apha. Lambe nolamba ndibawela into obunyama, into efetrarha. Yena uyapoca phaa ngenzeka utya ipitsa phaa neentoni mna ngemali yam. Veri mna mandilinde loo tuwa yakhe mna ade abuye. Hayi suka mani. Yho! Hayi ndiphinde ndisikophe ngoku. Yes, ngondiqonda ndakhe ndithi phaa kunokuthula makandinike le ntuka mani. Ukolisi wesandityali yena yedwa kaloku. Akasicingele ezinye izikopari. Kunini ndizoreyitwa apha. Thetha into eyi-one oko. Yes. Suka mani ke ndomjonga mani. Tyhini ayikho le into. And ndizawufika sendithukisela phaa ndifuna imali yam apha mna. Hayi ndomjonga ayikho le nto. Tyhini Thixo. Hayi uyandigeza mos ngoku. Undidikile ke lo. Undidike finish afike utshintsha kule ndawo. Igqiba ufake imali yakhe isana. Yena! Sesibuli. Ya. Sonjani sisibeka? Kosentara ba. Yho. Sowuvile ngonyana okudala Ndivile bangibula. Ubuvile bengibula. Okay. Yho inwenze kathathu awusidini. Kalo. Nenze la mali la chomkazi yakho. Uze nayo apha. Amakhadi la chom yakhe nalalisebenzanga. Libhanbini. Sokuncedile uba ndingene ko-Shoprite phakathi. Ngelalitshonile. Likrumsa ke. Ngikrumsha ukufa. Yho likrumsa nyhani ke lo ntwana. Usana ukutywala nangoku? Ya kandifumani yho ngeba ndibawula bona ngoku. Ngumbeko wayizona. Hayi ndikhe ndafumana nje iglasi phesipha. Yho. Hayi mntakaba. Mawa usentweni. Sewentweni umawa. Uko wamthuma? Mawa. Hayi uyayazi hleli nje ndiyazizela mna. Okay nansi le ikhadi lakho. Okay. Ngicela ke imali yakho. Babe sendigqiba ukwenza ikhadi lami qala ngawo. Ndiyayazi uba uzawufika. Nansi itshintshi yakho ke. Uyayazi ngosityala lakho. Jonga ephepheni kodwa ndisibe ndikwenzele apha. Because kaloku uqala wathuma umawawa. Ubani? Umawawa kaloku. Unyana lo wakho. Ngangithume mawawa mna sisi. Nini? Kaloku uthume umawawa bese uthunywe nguwe. Wabe endiphethele i-VN efowunini yakhe esithi mamela utata uthini ayikhange iphumele kum. Ngala xesha bendingekho apha endlini akho kwi-Wi-Fi. Ufikile umawawa wathi uthunywe nguwe. Wafika wena after 2 days. Wahamba nenye intombi emhlophe apha. Nomfana omnyama. Hayi. Uzothatha ugqoye abayi-2. Awuphazami. Andiphazami tu. Andiphazami tu. Hayi wesithethe mna ndigqibele ndithathe la 2000 la 2000 yangoku yakhumbula sithi nengxaki ithi.
ndilenkela ndisayobeka umalume phaa ilenkeni. Kaloku ufikile ngalaa mini ngalaa gqwi ulila apho uhamba nalo mfana nalinye intombazana uthi ufikelwe ngumphanga. Uzawubuya ngomso usobha ufuna sihlale phantsi usoyi-2 wafika ungomso usobha wafuna i-2,000 very wafuna i-2,000 kaloku uzile wazofuna le 2,000 uthi ubhujele ndathi andizokunika uhamba nabantu ndakunika gqwi ababini. Hayi bo uhamba nala mantombi wathi uzobuya ngongomso wabuya ngongomso omnye wabuya wafuna i-2,000. Sister mna imali endiyaziyo mna yilaa 2,000 nina le nto ke ithi nihamba nabantu nirhorhozelane nenjenje ojika umntu utyala kangalazi ngelishwa ke mntasekhaya ndikusayinisiwe yima wo yebo ndenza yonke ilist ayosignature yakho le nana kodwa ndibhale lihlobo mna yisignature yakho le ndanceda ngothenga i-duplicate book isliphu sikuwe. Sister out of 8,000 disiyelwe yile nto. Kaloku mamela bhuti mamela into eyenzileyo wena ubuthe uzoyojonga ebhankeni yakho ibhalansi yakho nditshilo kuwe ngalaa mini wokuqala uzofuna imali apha ndathi kuwe upeya malini wathi hayi akho nto zitsalayo waphinda wafika apha wathi hayi ndakubuza uba uthi akho nto zitsalayo nje buquqa kangakana wathi akho nto zitsalayo ndathi okay ndakwenzela iphepha eli lifana neli ngoku elibufika ndikubhalisa bebona yebo nazi nedate apha ecaleni nathi isignature yakho isignature yam lingapha. Yo sister hayi mali nina le nto nithi thina sitya amagazi wenu nibe nina ningazicingeni nasi isignature yakho le yes out of 8,000 le nto ke le nto tshintshi yakho lo uthi 80 wakho lo yabona ngoku after 8,000 uba ngathi upay 350 nawe ngoku 350 370 iyafana. hayi mntase hayi noba uyaphasa hayi ndiphazama nasekhaya sister mna ujonge kahle apha sister ndaza ndathatha i-2,000 okokuqala ndathatha isijwejwe zange ndiphinde ndithume mntu oko and andize esikoparini. mamela ke bhuti uyakhumbula isijwejwe ndingazithengisi ndandithengisa icracklin newayini wathi wena mandithenga ipayipeli iyahamba uzandiphathela ii-customers yakhumbula fine ndayithenga ipayipeli ude uthi ugqibela kwakho uza apha before uthi emveni buthethela 2,000 wathi yo hayi sister hayi biye yam le case ndathini nako wathi biye yam le case nyani ndikubonisa uba uyigqibile le case gqitywe nguwe wedwa kame sisibendinxilile ngoku imali endizothatha ezilentuka bushushu kayi-2 busobha jwi yo ubusobha ungaphinde imini yogqibela ndifikelwa yibhaki apha ndilayishe ezaa nto zam ndihayirishisa ngazo azazitulo nezatafile ude uncedise phaa wathi bendikunike iyi-1 khoba uphumla ndakunika ndibhale egameni lakho. Yo mntasekhaya ngoku ndizayithini le nto because awuwedwanga kaloku apha banintsi abantu endibatyalayo apha mna ndazityala lama phaa kuwe i-2,000 yakho iba yi-1,000 ndazityala i-3,000 awusazi isijwejwe ngoku isijwejwe ndiyasazi sona awusazi eza payipele buthume wayi phambi uthume kwipayipele uthume umawawa imali wathi mandinike nesijwejwe ndamnika i-500 ndamnika i-500 umawawa wathi ka 500 bumthembisele egrasshopper yesikolo yiyo ndamnika la 500 nasa sijwejwe xa ufuna isijwejwe kaloku ndakuzawuthatha isijwejwe which is uthunywe nguwe wandimamela i-CVN ndabe ndikuva ngokuthatha ushushu ukutrapile nyanakho ukutrapile hayi sister ntoni hayi ngathi siye police station mame asoya police station awunazi unika umawawa mamela ngento zam ndine-footage kwirumi wonke umntu engenayo pho ndiyambona sister zange ndangena rumini andisizawungena erumini kaloku ndithi kaloku ndine-footage eserumini kule bukhanyela ba wena bakanguze kanintsi apha kama nomawawa uzawuvela uzambona umawawa pha ndinayo nalapha efowunini. Sister okay ke kuloo nto ke mntahle kuba sesilentuka ke ne andiboni kaphi 5,000 ke i-5,000 i-5,000 ndizawuphuma ngemini yakho yenantsika yepeyi yes i-25 years elandelayo i-7.5 kuloo 8,000 umpeyayo izawuphuma bafile kuze nomawawa ke
Andisuza nomawa, umawa wangulo undilentileyo ngoku kaloku apha. uthe umnyana wakho mangakunike engekho because uyoluka ngoDisemba. Ndim sisi umntu Wathi ufuna ophangelayo. idambuza uba igrasshopper yantoni le, bozange uthethe ngagrasshopper. Esityakanga ke isihlangu unxilile ngamthengela igrasshopper. Utshilo uthi omlebha iligrasshopper. Ndandibonke le 5,000 sister ndizayilungisa kwezi 25. Ndisakoleka mntasekhaya, yabona nangamakhadi ahlala apha phambi kwam. Ndisakoleka nangoku ndiyobethe nje 2 3. Ndandibonke le buso uyitsale kum ke ndiyazi uba Isebhankeni ke ndiyadiphosita. Andihlali nemali endlini ngoba nqazi uba ngapha. ndayithumele kule yam ibhanka kamandi kwezinto zelentuka ze-app ziyathumela vele uyitransfele nje wena Hayi ndizawuyitransfera mntasekhaya linda komoya. masose ndikulinda ngoku kamandi ziyakhawuleza into zabelungu. Ingathi yeyakho le mali apha kum kodwa yeyam. Kaloku uyandiboleka mntase. Kaloku linda ngoku uyandileqa ngoku yinto nje ndile-customer zam zeshop. Ingxaki ndifuna ubhatala abantu ndiyazi ndohlukene nabo ndibhatale wena ke. Sobona uyandileqa ngokubana manditransfere mna. Andizokwazi utransfera kaloku ngoku. Beyikhilala apha emasukuni nalapha ematipeni ndikhe ndithonge phezu kwayo. Ngoku ufuna uba ngathi khange ubhatale ngoku bengathi usapeyile. Hayi ndasibe ngafuni lo kodwa ke uthanda uphela noke la Hayi namhlanje. andizophela kodwa ke hayi izawuphelela namhlanje. Imeke ilale kaloku mntasekhaya. Imeke ikhilale. Uyaqonda? Kaloku wena mntasekhaya ukholwa kuthini uzoyenza ityala ngoku ubona ipeyi yakhe isondela. Andizongakuniki namxola apha nge-26 nge-23. Uyaqonda? Uza kum uzofuna imali nge-23 ndiza kunika iyazala. Ikhadi lapha kum nje. Uyayiqonda ke ngoku? Ibihamba njani le nto? Hayi ndakuva Hayi qonde mntasekhaya. Mntaseman ndiyazawucela nje ndiyakucela mani ke ndiyakucela ngentliziyo yam ungaphinde undinike kancinci. Hayi andizokunika uzuyeke ke utsiba ithango apha. Heyi Because uyatyhoboza kaloku wena. Wena utyhoboza ufune uqomba andiyazi ungafuni olala. Unento engafuni ulala. heyi sister. Suthi sister. Kodwa ke sister hayi mandingazibopheleli Hayi sizibophelele. uzawuphinda ndingani. Hayi sizibophelela mntasekhaya. Awunanto nayo njengokendile nto Into endinayo. Hayi kuhlala bukhona lokutywala. imali idrosana. Kuhlala bukhona bona utywala. Shake kaloku. Ndishiya likhadi Kaloku ufuna imali kaloku. Andithi uyabuza ngokuba ndinanto na. Le nto uzifunayo uza kunika nje unganikanga ikhadi libe kum. Sabe ikhadi kaloku. Alo mntase busandikuthi imali yakho funeka iqale ilale nawe andinakuvela iqale. Nam ndifuna likhabe lilala ndiyazi nomqala wakho mawukho bulala bositywala busekhona. hayi Ayazenzela bukhalelo mntasekhaya. sathi ndizawulinda nje ikhale nje apha. Hayi ilinde mntasekhaya. Hayi ilinde mntasekhaya because kaloku wena akuzilimithi ngokwam azokulimitha nam. Lale Uyafuna kakhe. zavela ndikunike. Lale kakhe. Okay hamba. Thixo. Shini Thixo. Uma yenza loo nto leyo anxekile. Hayi ityala lakhe wenza ubucufucufu apha. The next thing akayazi iprice yento ethile ngoku. Kazoyiva wethu. Wawuthi kula mantokazi akhe. Bendifuna kusenziwa itransfer ayibuyi ndizamke ndimhlalisele uba yi-3 months kanye angayifumani etolo. Hayi mene ezikopana uthi ndathumela umawawo ndiseke ndathumela phi umawawo utywala. Heyi basezawutyeba ngamagazi abantu. Hayi phambili lo. Uqonda kanika umntu ngezide nge-25 into opeya nge-25. Akayazi into opeya nge-25 unikwa phaa nge-15. Ngoku imali imenika abantu bangendodla ngoku. Cha nothi abange-25 aphinda abhatale nge-25 ngeyihamba laa mali ngoku. Kodini sibabalo. Ndisifumana isixhoba siyeke. Mamela ke mntana umtata usuka seyicustomer nje ubaba uyehlela apha endlini ingazokwenzeka yonke loo nto leyo. Abantu ezosikopa apha. Wanshiye ndibona. Uyandibona ngoba ndiyaqhafaza ngoku. Wanshiye ndibona. Ngehlela emzini akhe ngoku apha endlini akhe ngepholini. Ahambe ezosikopa behleli nyuka. Ndizobukwazi ndisicukela ngamabomu laa mali ndinyuse ngamabomu. Sasithi sister ngoku sayinto ethi sister ngoku. Ndinyuse amabomu laa mali akhe. Uma ndibhadlile. Yinto basetinahla kayi-1 lethuza kayi-1 andibhenye ndiyontsanga.